bĕ drei jing anak čư̆ čhiăng. Alum kkuh kơ jih jang găp djuê nuê pul, mnuih ƀuôn sang Đêga khăp iêng dôk hdĭp ti krah ala dap kngư Đêga ti Việt Nam leh hlăm čar tač êngao. Anei asăp blŭ Đêga jing asăp čiăng yăl dliê mâo lu mta klei truh kơ djuê ana Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam. Boh nik nak ñu jih jang drei thâo leh drei ƀuh leh hlăm klei đăo mrô sa. Hlăm klei đăo mrô sa jih jang ƀuôn sang drei ƀuh klă braih klei jhat knŭk kna ñu ngă kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Tĭng kơ êpul sang Aê Diê êngiê khuăl kơ ƀuôn sang drei. Dơ̆ng mơ̆ng hruê 22 mlan 8 thŭn 2024, hruê anăn jing hruê bi hdơr kơ phung asăn asei djiê kyua klei đăo leh anăn klei kpă ênô. Snăn yơh klei knŭk kna Yuăn klin ñu kăm ghă ngă jhat kơ mnuih Đêga drei kyua dưi bi hdơr. Klei bi hdơr anăn jing kƀŭt ala čar ñu čuăn ruah hruê 22 mlan 8. Klei bi tŭ ư mlan 5 thŭn 2019, hlăm anăn mâo wăt knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ñu tŭ ư ti anăp kƀŭt čar hgŭm. Snăn ơ găp djuê ƀuôn sang Đêga khăp iêng, drei ƀuh leh mâo klei truh ktang snăk yơh kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Dơ̆ng mơ̆ng hruê 5 mlan 9 hŏng truh kơ ară anei. Klei truh ñu kăm ghă ƀuôn sang Đêga drei ñu iêu hlăm huyện, hlăm tỉnh, ñu kăm ghă amâo brei ôh ƀuôn sang Đêga drei kkuh mpŭ klei êngiê khuăl hjăn ñu lač kơ drei jing phung bi kdơ̆ng wĭt hŏng diñu, leh anăn ñu mdưm klei soh kơ mnuih Đêga drei jing mnuih pirat. Dŏ anei amâo mâo sĭt ôh ƀuôn sang Đêga ah. Snăn yơh klei kâo čiăng blŭ, kâo hưn mdah hŏng jih jang djuê ana Đêga drei. Drei hdĭp ti lăn aduôn ƀuôn aê êbâo êbâo thŭn leh. Amâo djŏ mrâo ôh. Knŭk kna Yuăn klin Việt Nam Hà Nội ñu tlĕ lăn čar mnuih ƀuôn sang Đêga drei hruê 30 mlan 4 thŭn 1975. 49 thŭn drei dôk ti gŭ klei diñu ktư̆ juă, drei dôk ti gŭ klei jing hlŭn kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam Hà Nội. Brei jih jang ƀuôn sang Đêga drei thâo, leh drei ƀuh msĕ si klei truh kơ djuê ana Đêga drei ti krah ƀuôn Êa Khĭt. Ti krah ƀuôn Êa Khĭt, drei ƀuh leh hŏng truh kơ hruê anei. Hŏng truh kơ hruê anei leh anăn klei kơ video pô sang ñu post hlăm Facebook, jing êpul gŭ kơ klei kpă ênô jing mâo mă, leh anăn wĕ lu bản báo cáo jing jih jang klei truh anăn mơĭt kơ Liên Hợp Quốc, kơ quốc tế arăng thâo leh klei diñu vi phạm về quyền tự do tôn giáo của người bản địa. Amâo djŏ knŏng hjăn ƀuôn Êa Khĭt ôh. Wăt ti ƀuôn Sŭt Mđưng, ñu mă pô mtô Y-Trung Niê kơ anăn. Tlâo hruê ñu krư̆. Leh anăn ñu mă Y-Thinh Niê, aguah hruê 5 mlan 9 hŏng truh kơ hruê 11 anei ñu ka pŏk phưi ôh. Drei ƀuh ñu mâo lu anôk truh kơ ƀuôn sang Đêga drei. Jih jang dŏ anei, msĕ si drei lač leh, Liên Hợp Quốc, quốc tế arăng thâo leh. Yuadah êpul Montagnard Stand for Justice dôk mă bruă leh liên kết hŏng tổ chức nhân quyền, leh anăn hŏng Liên Hợp Quốc, hŏng quốc tế. Snăn, klei truh kơ ƀuôn Čuê ăt msĕ mơh. Klei truh kơ ƀuôn Čuê, diñu iêu, msĕ si phung bi trŭt đăo, yŏng leh tín đồ, ñu iêu, ñu brei digơ̆ khăm hngah kơ êpul sang Aê Diê êngiê khuăl hjăn, ñu brei jih jang mnuih ƀuôn sang lŏ mŭt mbĭt, ƀĭn mbĭt hŏng Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam, amâodah truyền giảng phúc âm, drei ƀuh jih jang klei anei ơ ƀuôn sang. Klei đăo amâo mâo mnuih mgô̆, amâo mâo mnuih mčhur, ƀuôn sang Đêga, diñu pô čŏng čuăn čŏng ruah êlan êbat, kyuadah klei đăo jing klei bi mtlaih mngăt. Ƀiădah klei jhat knŭk kna ñu ngă kơ drei amâo djŏ mrâo anei ôh, dơ̆ng mơ̆ng đưm đă lă êlâo leh hŏng truh kơ hruê anei. Jih jang ƀuôn sang drei thâo leh. Kyuadah ñu huĭ snăk yơh. Msĕ si hră kƀŭt čar hgŭm ñu mơĭt kơ êpul Montagnard Stand for Justice hruê 28 mlan 8 thŭn 2024, msĕ si lŏ brei đấu tranh với người bản địa, mnuih pô lăn. Snăn ñu msĕ si drei lač wĕ, ñu bùng nổ một phát ñu lar ƀar. Dŏ klei jhat cộng sản ñu ngă kơ Tây Nguyên Đêga drei. Brei jih jang ƀuôn sang Đêga drei đăm mâo klei huĭ hyưt djăt kbla ôh. Yuadah mnuih ƀuôn sang Đêga drei dôk mă bruă, dôk êran, dôk đru. Đru djuê ana drei hlăm lam, arăng mă lăn ala drei, arăng krư̆, arăng đăl, arăng čăm, arăng biêng, đa hŏng truh kơ klei djiê, đa arăng kăm khă amâo brei ƀuôn sang Đêga drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê ôh. Hlăm anăn ñu mâo leh klei bhiăn ƀŭt čar hgŭm. Dŏ anei msĕ mơh kâo čiăng yăl dliê, kâo yăl dliê klah čŭn. Čiăng kơ jih jang ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam, đăm mâo klei djăt hzưt huĭ, djăt kbla ôh. Hruê 22 jing hruê ƀŭt ala čar ñu čuăn ruah brei kơ jih jang anak mnuih ti dlông rŏng ala ti bi hdơr hlăm hruê anăn. Bi klei đăo êngiê, jih jang ƀuôn sang Đêga drei dưi đăo êngiê sơăi, drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê sơăi, amâo mâo soh ôh. Ƀiădah ñu lač kơ drei soh. Drei amâo mâo klei soh, ñu mjing drei klei soh, ñu lač kơ drei phung bi kdơ̆ng wĭt hŏng knŭk kna. Phung bi rai knŭk kna, ñu lač kơ drei phung ngă pirat. Dŏ anăn wĕ jing boh blŭ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam Hà Nội. Mnuih Đêga drei hdĭp dơ̆ng mơ̆ng đưm đă hlei êlâo hŏng truh kơ hruê anei hdĭp siam, pă ênuah, thâo khăp kơ mnuih, mâo klei gŭm guôp prŏng, yua Đêga drei mâo klei gŭm guôp prŏng yơh. Prăng hriê jum Prăng, Mi hriê jum Mi, Yuăn Dhŭng kiă kriê jum Yuăn Dhŭng, Yuăn Dưr hriê mplư ƀuôn sang Đêga drei jum, nă, yua klei kpă ênuah Đêga drei, Đêga drei hdĭp siam mơ̆ng đưm đă hlei êlâo, ƀiădah si ngă klei knŭk kna ñu ngă kơ drei, jih jang drei ƀuh leh. Msĕ si kâo čiăng lač Hội Thánh Tư gia độc lập Đêga drei mâo dơ̆ng mơ̆ng trước năm 75 leh. Leh anăn sau năm 75 ƀuôn sang Đêga drei ăt dôk bi kƀĭn. Thời bao cấp, ti krah ƀuôn Êa Khĭt kâo pô anăn kâo čiăng yăl dliê wĕ ñu mâo lu êpul sang Aê Diê leh mâo klei bi êrâo. Bi êrâo tăp tha anei dai kơ anăn ñu mâo lu sang Aê Diê. Sang Aê Diê Y Piêk Niê, Y Piêk Ƀuôn Dap, Aduôn Dru, Y Dhiêng Niê, Y Ñañ leh Y Biôt, sang Y Blôč, nă, ñu mâo lu anôk. Truh kơ êma boh sang Aê Diê, ñu pia Hội Thánh Tư gia độc lập. Ƀiădah knŭk kna anei lĕ ñu amâo čiăng ôh ƀuôn sang Đêga drei bi kƀĭn msĕ snăn ñu mdưm, bi ñu drei Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Dŏ anăn yơh. Snăn ară anei hĭn ñu dôk tŭ juă ngă jhat kơ ƀuôn sang Đêga drei. Ƀiădah jih jang klei ñu ngă anei quốc tế Liên Hợp Quốc arăng thâo jih leh. Ƀuôn sang Đêga ah, leh anăn báo cáo đuĕ nao ti ƀŭt čar hgŭm. Ti ƀŭt čar hgŭm, ti Liên Hợp Quốc, ti đại sứ, arăng dôk dlăng, arăng iêp, arăng ksiêm. Dua nah, snăn yơh jih jang klei kâo hưn mthâo msĕ si klei truh kơ ƀuôn Čuê, hruê mbruê hruê anei. Ñu mời, đó là quyền của nhà nước, đó là quyền của công an, ñu mời, ih čiăng nao hĕ amâo nao, đó là quyền ih, ih amâo mâo klei soh ôh, ih một tín đồ đuč, ih bi kƀĭn, ih đăo đuč, hruê kjuh nao bi kƀĭn wah lač pioh mmông, đa bi hdơr hruê 22 mlan 8, hruê 10 mlan 12 hlăm grăp thŭn, nă, amâo mâo soh ôh dŏ anăn. Ƀiădah ñu lač drei soh, jing diñu soh. Diñu tuôm ƀuăn leh ti anăp čar hgŭm, anei hĭn ñu dôk huĭ. Yuadah klei găl kơ drei mnuih pô lăn sa êtuh drei êtuh ƀuôn sang Đêga. Brei drei thâo. Drei amâo djŏ dân tộc thiểu số ôh, drei dân tộc bản địa. Nă, drei hdĭp ti Tây Nguyên, ti cao nguyên. Dŭm êbâo thŭn, hàng nghìn năm leh drei hdĭp kơ anăn. Snăn yơh jih jang asăp kâo čiăng yăl dliê hưn mdah kơ ƀuôn sang Đêga drei. Msĕ si ñu dôk mă Y Dhing Niê ară anei hĭn wĕ jăk hĭn ñu pŏk. Y Dhing Niê amâo mâo klei soh ôh, gơ̆ jing pô mtô. Pôl sang Aê Diê hjăn, Hội Thánh Tư gia độc lập, amâo mâo soh ôh. Ƀiădah diñu bi msoh Đêga drei. Knŭk kna anei chia rẽ phá hoại chính sách đoàn kết người dân bản địa drei tại Tây Nguyên của Việt Nam. Brei drei thâo. Snăn yơh jih jang klei kâo blŭ hưn mdah anei, amâo djŏ knŏng hjăn ti Dak Lak drei ôh klei jhat ñu ngă, ñu mâo truh ƀăng Gia Lai, Kon Tum, Phú Yên, Dak Nông, Lâm Đồng, ñu mâo jih jang Đêga drei hdĭp ñu tŭ juă ñu ngă jhat sơăi. Lăn ala msĕ mơh ñu plah mă amâo djŏ knŏng hjăn Đêga drei ôh. Klei jhat ñu plah mă lăn ala, klei jhat ñu tŭ juă wăt djuê ana Hmông, djuê ana Khmer Krom, djuê ana Čam. Jih jang wăt djuê ana Yuăn ñu ăt ñu tŭ juă, ăt ñu ngă jhat mơh, ăt ñu krư̆ ñu kđăl mơh, anăn drei ƀuh sa boh knŭk kna anei ñu amâo mâo klei khăp čiăng kơ ƀuôn sang, kơ djuê ana mnuih ôh, ñu khăp čiăng klei kơ ñu tham nhũng tham ô. Brei ih thâo, knŭk kna anei diñu dŏ phung mă bruă hlăm ƀô mă pơprŏng pơprŏng anăn. Diñu tham nhũng tham ô sơăi, Êđê drei lĕ ƀơ̆ng ngăn sun. Ƀơ̆ng tăk êrah ƀuôn sang mnuih hdĭp. Nă, snăn. Snăn jih jang klei kâo yăl dliê anei kâo bi mni lač jăk kơ ƀuôn sang Đêga drei. Yuadah hruê anei jing kâo mâo lŏ blŭ ƀiă, yuadah lu đei bruă. Lu đei bruă klei truh kơ djuê ana drei hlăm čar, anăn jing hruê anei kâo lŏ mâo blŭ ƀiă, lŏ hưn mdah. kơ ƀuôn sang kơ djuê ana Đêga drei. Snăn jih jang klei diñu ngă jhat kơ drei, drei ƀuh, drei thâo leh, ñu mă djuê ana Đêga drei, bi rai drei, ñu mâo aduôn aê drei yăl dliê, drei mă gŭ gă bi mjing. Drei mă gŭ lê bi mjing gŭ gă, drei mă gŭ gă lŏ wĭt kŏ lê. Snei yơh arăng ngă kơ ƀuôn sang Đêga drei. Ƀiădah ti anăp ƀuôn sang Đêga drei ñu hgăm, ƀiădah ti anăp Aê Diê, leh anăn ti anăp ƀŭt ala čar amâo hgăm ôh, jih jang klei soh knŭk kna anei ñu ngă. Drei khăm akâo wĭt, drei jing mnuih pô lăn, mnuih pô čar, drei có quyền drei đòi lại quyền của người bản địa, ñu mâo leh hlăm klei bhiăn ƀŭt ala čar. Diñu tuôm tŭ ư leh, hruê 13, mlan 9 thŭn 2007. Nah, knŭk kna anei ƀiădah klei ñu tŭ ư, ñu amâo mâo khăm mkra, leh anăn ñu amâo mâo khăm đru ôh, hlăm jih jang klei ñu blŭ anei jing ñu luar. Ñu luar ti anăp ƀuôn sang drei hgăm, ƀiădah ñu luar hŏng ƀŭt ala čar amâo hgăm ôh. Snăn, drei hmăng hmưi kơ jih jang ƀuôn sang Đêga drei sa ai mđrăm mbĭt. Knŭk kna đuč ñu lač kơ drei pirat, drei amâo mâo djŏ pirat ôh ƀuôn sang Đêga. Kyuadah ñu lač drei pirat, ñu čiăng krư̆ drei, ñu čiăng kđăl drei, čiăng čăm, čiăng biêng hŏng truh kơ klei djiê. Ƀiădah leh anăn wĕ ya mta bruă drei ngă amâo lŏ truh ôh ti ƀŭt ala čar, drei mơĭt klei jhat ñu ngă ñu čiăng snăn. Ƀiădah drei đăm êdu ai ôh. Drei đru ƀuôn sang drei, drei đru djuê ana drei, êjai drei dôk hdĭp jing sa klei suôm. Drei čiăng mơh kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei mâo klei hdĭp msĕ si čar djiêu gah găn. Ƀuh yơh. Čar djiêu gah găn drei thâo leh msĕ si Philippin, nah, ƀiă Brunei, Malai, Thailand, ƀiă klei êngiê sa Singapore, Indo, nah, ƀiă drei hdĭp hŏng knŭk kna anei 49 thŭn, nơ̆ng dŏ drei mâo, drei amâo mâo ôh. Nơ̆ng dŏ ñu mdưm kơ drei sang war. Sang war lu hĭn kơ sang êa drao ñu krư̆ Đêga drei, sang war lu hĭn kơ sang hră ñu pioh hriăm mnuih ƀuôn sang Đêga drei, anăn jing sa klei ênguôt. Snei asăp kâo yăl dliê anei kâo bi mni lač jăk kơ jih jang găp djuê nuê pul ƀuôn sang Đêga khăp iêng, kâo mjưh klei yăl dliê tăp anei. Kâo hmăng hmưi kơ jih jang drei mâo klei suaih pral, mâo lu klei mzun hlăm jih jang bruă ngă, boh nik nak ñu drei hdơr wah lač kơ phung ayŏng amai adei săn asei, kyua lăn êa, kyua klei đăo, tŭ klei ruă êka čăm biêng hŏng truh kơ klei djiê. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang. Ƀuôn sang.